Chonbegipa song damsao Jognat aro Sores minggipa dongachim. Sores namen alsibegipa ong·achim aro pangnan bol salikkimo tue dongrongachim. Unikoa Jognat uan mikron gana ong·achim, ua chononin mikron nikjachim. Indake salsao Soresni pagipa uko bol salikkimo tue dongako nike namen ka·onangaha aro uko demesaha. Indake pagipa uko nokoniko a·rikgalataha. Soresde na·ade kamnan alsia, na·ade noko dongani ong·ja, katangbo ianoni. Je dakeba janggi tangchina na·a. Aiao baba, angade bachinianggen. Da·o angko rikgalpabo, anga da·ode kam ka·gnokba. Indiba pagipa uko manijaha aro a·rikgalataha. Indake Jognatba mikron nikjani a·selo name kam ka·na man·jachim. Aro ukoba apsan dake uni ma·gipa nokoniko rikgalataha. Na·ade maming kamnaba cholija, gipin nokcha mipal sandiangbo. Indake Sores aro Jognat sakgnikon rikgalataha. Aro uamang ramao nikrikaha aro golpoaha. Ma bachinasa ripeng, na·ara iangskaenga? Aiao ripeng, maiko agangen, ai nokoniko rikgale galatjok. O, indakode an·chingde sakgnin apsan aiahade. Indake Sores aro Jognat rama joljol re·angaha aro gipinchi mipal sandiangaha. Aro uamang songoni adita chel·e sokbahachim. Dake uamang neng·aha aro bol salikkimo neng·takaha. Na·ade mikronba nikjakonde, bi·saonin mama dal·osa nige ong·a. Ripeng, ade chononiin nikja. Angkoba baba kam alsiana rikgale galataba. Neng·takaoni uamang adita ramako re·angora song damsako nikeaha. Aro Sores buchumao sing·aha. Ambi, ia songni bimingkora mai minga? Iano mipal cha·na gita chinga man·pagenma? Ia songde namen kenbegipa ong·a, ianoni katangchimbo na·sima. Indake ia songni bimingkora Skalgre ine mingachim. Maina iano skalrang namen bang·beachim. Oi Jognat, na·ade okkrijama? Ade okkriengjokde. Okkriengjok ripeng angaba. Indake uamang ia bol pangsao waltuna mangsongaha. Maina uamang ia biapo darangkoba ma·sijachim. Oi ripeng, da·atamde an·chingde ianoon waltuainaha. Am, ong·aigenba ripeng. Indake uamangni bol pangsao neng·take dongako nikate nokma re·baaha aro sing·aha. Na·simangra sawachim aro iano mai dakengachim aro banoni re·baa na·songara? Chingade Tekemgre songoni ong·a aro chingkode nokni manderang a·rikgaljok. Atcha, indide jajrengnabe, na·simang angni nokchi re·bo, cha·na ringna tuna gitaba man·aigen aro mipalba man·aigen. Indake aganeming nokma uko an·tangni nokchina rimangaha. Aia nokma, nang·koba dingtangmancha mitelbejok, chingni dukni salo na·aba chingna dakchakaha. Am, ong·aia, mamung ong·ja, indakemingna na·song cha·manjok ringmanjok, da·ode tuna gita na·song re·angboha. Am, dakode ong·aigen nokma. Tunaba sikbebengjok rama chel·ako re·baen. Dake aganeming Sores aro Jognat tuna gita re·angaha. Maina walahachim aro waltingengahachim. Aro ia songara waltingjokode bilongen kengnigipa biap ong·achim. Mande, mande, similan bangjokni. Indake pring seng·baaha aro do·o matrang mikkotokaha. Aro Sores aro Jognatba chakatachim. Oi Jognat, na·a me·jattamo knajama? Angade maiba maiba ku·rangrangko knade. Indake Sores nokmao sing·aha. Oi nokma, ia songora maiba namgijarang dongama? Mejal attamo angade maiba abi jabi ku·rangrangko knade. Baosa ianode maming maming dakakoba knaa dongjade, achak sing·arangkosa na·a knasretenggen ia. Nokma bebeko aganna sikjae tol·e on·aha, indiba uni demechikgiparang uamangna kakketko agane on·aha. Na·song sakgni man·a dipet ia songoni ta·rake ong·kate katangbo, ia songde bilongen namja. Indake nokma salgipino manderangko okamchimongataha aro uamangna aganaha. An·chingni songni skalna boli on·na gita sakgni mandeko man·taiaha. Indake nokmani ma·gipa nokmako manengaha aro iano manderang boli on·tingtinge bon·angtokengahachim. Salrang napangahachim aro walna gita a·bachengtengahachim. Unon nokma aro uni demechikgipa skalni rong·gopchi re·angaha. Baosa na·simang angna mande saksako man·bae on·ja. Ong·jaode ian angni demechikgipakon angna donangbo, ukon cha·sranggen. Indake nokma aro songni manderang miting tom·tokengachim. An·chingde ua skalna boli on·na sanditaina nanggnok. Indake Soles kattarangko ma·siaha aro nokmana aganaha. Nokma na·a jajrengnabe, chinga sakgni ua skalko so·otgen. Indiba ja·mano chingna nang·ni demechikko bia ka·e on·na gita nanggen. Ong·aigenma nokma? Na·simang ia kamo chu·sokahaode anga iako ku·chakenga. Na·song sakgnina angni demechik sakgniko anga bia ka·e on·gen. Aro je a·a donggipaba na·songnin ong·aignok, je gam donggipaba na·songnin ong·aignok. Uni gimin anga ia gimikkon pakwataha na·songo. Indake attamangahaon Soles aro Jogenath skalni dongram biapchi re·angengachim. Aro uamang buring gita joljol re·ange re·ange ja·mano uni dongram rong·kolko nikeaha. Aiao Jogenath, ade kensik kensikba dakenga da·ora. Na·ade kenpajama? Kenna gitaba angara nika nikskaja. Indake rong·kolchina napange napange ua skalko nikaha. Na·simangara sawa, ma na·songon angni cha·anima, angna maiko ra·baa, pakpak da·on aganbo. Soles skalna aganaha. Iakai skal, nang·na anga mitimko ra·bajok. Uko cha·ae skal gangranggopaha aro ua a·damoon gitile siaha. Maina uara mitim ong·jachim, chunsachim. Indake songni manderang Soles aro Jogenathko mitelaha aro uni demechikgipana bia ka·e on·aha. Indake Soles aro Jogenath nokmani demechikgipako bia ka·aha aro uamangni janggi tangani gadangrang skangna bate nambataha aro uamang kusi ong·e dongaha.